Wawakamimati, welkom bij Leri Sranang. Hier leer je makkelijk de taal van Suriname. Bekijk ons kanaal voor meer video's over Sranang Tongo. En voordat we beginnen, geef deze video alvast een duim omhoog en als je nieuw bent, abonneer dan op dit kanaal. Ai, Kogwe. San, Psa, Nanga, Yu. Wat is er gebeurd met je? San, Psa, Nangai. San, Psa, Nangai. Saide, Yu, et taki, a sani, disi, no. Waarom zeg je dit nu? Saide je tak asan dis no. Saide je tak asan dis no. Fa, fu, deng, ching. Hoe is het met de kinderen? Faf deng ching. Faf deng ching. San, yu, o, du, dape. Wat ga je daar doen? Sayo du dape. Sayo du dape. San, yu, e, taki. Wat zeg je? Saye taki. Saye taki. P-A-D. Waar is zij? Pa-de. Pa-de. Fa-yu-e-firi. Hoe voel je je? Fa-je-firi. Fa-je-firi. P-yu-poti deng sani fu mi. Waar heb je mijn spullen gezet? P-pot den san fu mi. P-pot den san fu mi. Suma yu sabi ja. Wie ken je hier? Suma yu sab ja. Suma yu sab ja. Pa money dati go. Waar is dat geld gegaan? Pa money dat go. Pa money dat go. P-U e go. Waar ga je heen? Pay go. Pay go. P-U-D. Waar ben je? P-D. P-D. Fa-yu-e-kari-ing. Hoe noem je hem? Faye-karing. Faye-karing. P-fu Sranang. Waar van Suriname? Pef Sranang. Pef Sranang. Fa-yu fini a tori dati. Wat vind je van dat verhaal? Fai fin a tor dati. Fai fin a tor dati. San, yu, o, du. Wat ga je doen? Sayo du. Sayo du. Fa, mi, musu, sroto, a, doro, disi. Hoe moet ik deze deur op slot zetten? Fam, mus, srot, a, doro, dis. Fam, mus, srot, a, doro, dis. Sortu, yang, yu, abi. Wat voor eten heb je? Sort, yang, yabi. Sort, yang, yabi. San, yu, wani, moro. Wat wil je nog meer? Saiwan moro. Saiwan moro. P-A kmopo. Waar komt het vandaan? Pa kmopo. Pa kmopo. Je bent goed bezig. Blijf zo doorgaan. Bekijk deze video ook. Hier ga je nog meer leren over Sranang Tongo.